السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ghustè Nabbhi bilâ abu-dhâbu dâ' ka orèng bânnya', sanantiyasa salamet tello kalè. Sakalèyan aghi', Ibu, ghi. Pa'-bapa', sakalèyan aghi', ghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد. Korang kompak binè'an. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أقول داعيا ومتضرعا إليه سبحانه وتعالى: اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم اجعل هذه البقعة، بقعة Pondok Pesantren Al-Hijrah، بقعة مباركة نافعة، واجعل طلابها ناجحين في دراستهم، نافعين في علومهم، برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. أما بعد. سماحة العلماء والفضلاء والكرماء، para alim, para ulama, para kiai, para guru, langkong-langkong sadhâjâ para kiai sè apolong sareng abdhina è langghâr è Pondok Pesantren Al-Hijrah ka'dinto, tor langkong-langkong pangasuh lembaga pendidikan Pondok Pesantren è ka'dinto. Salèna sè molja Kiai Haji Mashudi sareng sè molja Kiai Sanadin sakeluarga. Sadhâjâna abdhina amolja'aghi, abdhina hormati, abdhina ta'dhimi. Sadhâjâ para dewan guru dhâri lembaga è ka'dinto sadhâjâna jhughân abdhina amolja'aghi. Pola bâdâ aparatur pemerintah, khususnya Bapak Kepala Desa setempat, sareng sadhâjâ parangkatèpon abdhina amolja'aghi. Ta' loppa spesial dâ' ka sadhâjâ wali santrè, baik lakè' otabâ binè', sadhâjâna abdhina molja'aghi. Samoghâ para ajunan sadhâjâ èmolja'aghiyâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma, amin Allahumma. Para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dâlem kasempatan kalabân paparèngnga Allah aropa'aghi nè'mat sehat, samporna, salamet, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ bisa along-polong aghi-pangghi ka'dinto tempat. Sakèng bânnya'an paparèng sè aropa'aghi paparèng sè palèng rajâ, èngghi ka'dinto nè'mat sehat moso salamet. Nèka nambu sokkorè parajâ, ma'. Salasatun laisa laha nihayah, al-amnu was-sihhatu wal kifayah. Bâdâ tello' manossa neng alam dhunnya panèka ta' perna arassa tobuk. Bâdâ orèng palèngnga'an nèka orèng ka'anto tobuk bân salamet. Bâdâ. Tobuk bân sehat. Sobung. Bâdâ orèng ka'anto nèka arassa cokop. Pagghun lakowa arassa korang, maka lamon èpacokop bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kanè'matan tello' panèka wajib bi' dhân kaulâ èsokkorè para jamaah. Mangkana sampè' neng kètab Ihya èterrangaghi Imam Ghazali ka'dinto, mon terro taowa jhâ' nè'mat palèng rajâ, nè'mat sehat bân salamet ka'dinto sarastarèna iman wal Islam, ka'dinto dhâbuna Imam Ghazali pakon pabânnya' entar ka masakè'. Nèka dhâbuna Imam Ghazali. Mon molaè ghellâ' sampèyan ka mangkèn nèka, Bu, saperna'a sampèyan ngoca' "Alhamdulillah, èlong ta' kalèsma"? Ngoca'. Sobung rèng dâ' enga', ma. Palo mon rèng mon ngakan, marè ngakan adherrâ pas ngoca' "Alhamdulillah". Èngghi napa èngghi? Mon kèng karna abâ' sehat, bisa hadir ka pangajiyân samangkèn panèka, sampèyan nèka malarat, ma, ngoca' "Alhamdulillah" panèka malarat. Sè samesthèna ghu-lagghu sampèyan saamponna jâgâ dâri tèdung ka'issa', "Alhamdulillah, ya Allah, ana' abdhina sehat. Alhamdulillah, ya Allah, abâ' abdhina sehat. Alhamdulillah, ya Allah, ghighi colo' èpasehat, ta' ècapo' kè' ghighi." Buru dhudhudhudhân kè' ghighi samalem. Ètemmo jhâ' abâ' panèka è dhâlem kata'sehat abâ', jhâ' sehat nèka palèng rajâna. Paham, Bu? Allah jhâ' adhâbu neng Qur'an, "Huwallazi ansya'a lakum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah, qalilan ma tasykurun," nèko dhâbuna Allah. Engko' sè mabâdâ bâ'na kabbhi, ca' bâlâkana, ma'. Ca' marèla toro' tèntèdhâ dhâlem artèyan tafsirra panèka, ma'. Ayat ma'nana panèka. Tafsir toro' ghilina, huwa Allah, sè matombu, sè maodi' kaulâ bân sampèyan nèka Pangèran. Èngghi napa èngghi? Sampèyan dâpa' kanto nèka sokanè Allah. Jhâ' nèro rèng Bâlândhâ can lambâ'. Debat bân ulama Pamekasan neng è kantor Bâlândhâ, kantor SMA è Mekasan. Ngoca' can ka para ulama, "Sampèyan bâ'na dâpa' dâ' enna' rè sajjhâna sapa?" Ngoca' para ulama, "Kasokanna Allah." "Mon bâ'na?" "Karebbhâ engko', karebbhâ engko'." La pas èpamanjheng can bi' ulama Bâlândhâ panèka. "Manjheng, mon jhât karebbhâ bâ'na." "Arèya, manjheng." Bhing rowa angka' sokona salajâ, "Angka' rèya, kasokanna engko' rèya." Bhing rowa angka' sèttongnga, gherbhâghân can. Ma' iyâ ongghu, èkowa. Allah di atas segala-galanya. Ma' tadâ' corona, Allah. Samangkèn sedang ghiridu bân corona Bhângkalan. Alhamdulillah, ka Madhurâ. Ca' neng-neng è Facebook, Madhurâ dilawan. Corona top-top ngontop neng Sorbhâjâ, Bu. Polana rèng abhâjâng berjamaah neng-neng è Madhurâ, rata-rata rapet ta' rapet. Enca'na corona ma' rapet rèng Madhurâ, dinah ko' ondhurrâ bhâi. Nèka, ma'. Pa' kapan makè la dâ' remma panyakèt dhi' Pangèran sadhâjâna, pakellar sè atongos. Ghulâ ngosa' dhi' bâri' neng-neng bânnya' kantor, bânnya' polisina sè ajâgâ. Pakellar, Pa', sè atongos, Pa'. Mon jârèya pamatè, matè ta' matè? Èngghi, can hadirin. Èkadur. Dhi' bâri' ghulâ ngoca'. Dhâddhi nè'mat sehat bân salamet abâ' panèka, abâ' èpamatè bi' Allah karna sholat berjamaah. Abâ' along-polong ta' pakè masker nga' nèka matè. Matè dâlem posisi ibadah, matè dâlem posisi kadhi ka'dinto pagghun matè. Amin, Allahumma. Mandhârâna èpaondhurrâ bi' Allah corona. Amin, Allahumma. Mangkèn nèka sampè' hajiyân nèka gagal, ma'. Ya Allah, can ghulâ. Taon lambâ' la ta' mangkat jemaah haji, mangkèn nèka ta' mangkat polè. Nèka nambu pasanta' ma' ulama aduwâ. Ghulâ neng kamman pangajiân ghi' la aduwâ, karna tadâ' polè sè bisa nolak dâ' ka musibah panèka tadâ' laèn kecuali du'a, ma'. Lambâ', è masana Nabbhi Allah Daud panèka, sampè' ajhâl panèka mon èkasokanè Allah, ma', bisa ta' bisa nyorot ajhâl. Padahal neng Qur'an jelas tegas Allah Ta'ala adhâbu, "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Nalèkana la dâteng ajhâlla kabbhi manossa makhlok kabbhi, ta' kèra nyorot sadhetik, ta' kèra nyorot sadhetik, ta' kèra nyorot sadhetik. Tapè Pangèran adhâbu neng Qur'an, "Yamhullahu ma yasa'u wa yusbit, wa indahu ummul kitab." Èbâca nèka bilâ Sa'bânan kassa'. Mon èpalanjhângnga omor lanjhâng, bilâ bi' along-polong sabâb silaturrahmi along-polong. Acabis ka ru-ghuru silaturrahmi. Karna abâ' marè tellasan, sampè' ka mangkèn ghi' ta' tempat acabis ka ghuru. Èkaènto bâbâdâ impiyanan Pondok Pesantren Al-Hijrah, dâpa' along-polong samangkèn panèka. Nèka bi' Ghustè Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Man arada ayyubsata fi rizqihi wa ayyunsa'a fi asarihi, falyasil rahimahu." Sapa orèng mon terro lancar rejhekkèna bân terro lanjhângnga omor, maka sambhung la-bhâlâna. Amin, Allahumma. Ghi' bhuru bâdâ sè mangghi dâri Tobintang, bâdâ Kè Holik, bâdâ dâri Bujur, bâdâ dâri Sana Lao', bâdâ dâri Ragâng, along-polong nèka malanjhângan. Oh. Torè, acarèta kaulâ, bâ' lanjhâng ongghu omorra kèyaè. Nabi Allah Daud lambâ' panèka pernah katamoyan sèttong masarakat, ma'. Nabi Daud ka'dinto pernah katamoyan ommaddhâ kasorang, acabis ka Nabi Daud. Jhâ' ta' acabis mon ka ghuru ghi, Bu', ghi. Acabis napa enten nè wali santrè ka ghuru? Nyambi obâng napa enten? Nyambi bherrâs napa enten binè'an rèya? Tako' alèmbâi noro' ghârâ' jhâlân bânnè dâ' remma ghânèka paènga'. Padâ 17 Agustus alèmbâi. Kaulâ ghighirân, Bu', ka rèng mondhuk nèka mon ta' nyambi ajâm, ta' nyambi bherrâs, kaulâ ghighir neng kaman pangajiyân. Dhâddhi, mon sampèyan mamondhughâ ka kanto lagghu' du malem ka kèyaè, bânnè kèng karè èbhuto kassa', ghibâ sadhâkana ana'na. Ka'dinto jhâlânè ana' abdhina kènto kèyaè, kènto ajâmma kènto kèyaè, kaangghuy èdhâ'âr èjhâlânèyaghi ka ana' abdhina. Mon ta' dhâddhi manossa samporna na' potona sampèyan, taghi kaulâ ghu' lagghu' è ajunanna Allah, Ma'. Sabânnè wali morèd ghun tar pot-marèpot. Sala ta' acabis ka kèyaè, ta' nyambi bherrâs embun, ghun massra'aghi ana', torkop marè la. Kas kormo sakalè. Kaulâ lebur ri'-bâri'na, Bu', bâreng mondhuk ka compo' dâri Prancak. Bânnya' sè mondhuk sajjhâm nèka rèng 12 ngara mon ta' kalèp. Bâri' pampa' bâri' dâri kaman daerah kassa' bâri'. Pas bâdâ orèng katello, Ma'. Orèng katello nèka bâdâ na'-kana' kasorang, "Ma', sampèyan ponapa kasokan sampèyan èngghi?" "Mamondhughâ ana' kènto kèyaè, ghi' du malem, rèng arè Jum'at ghânèka. Arè Ahad ka'dinto sè pamangkadhâ kèyaè. Napa sampèyan ma' acabis mangkèn ka kanto?" "Ka kaulâ, parlo napa?" "Ngèbâ embi' abdhina kèyaè, jhâlânana ana' abdhina, karna tako' ta' buwâ' motor. Kaulâ adhowat neng patamoyan, bânnya' orèng tamoy, bânnya' rèng atosan tamoy." "Bagus!" Oh, bi' kaulâ, Ma'. Bâdâ rèng kanto massra'aghi pottrana ngèbâ embi' kaadâ'. Jhâu langngè' bân cek-kocek. Jhâu ta' jhâu? Eh, bârâs rèng dinna' rè. Mon mamondhuk ngèbâ ajâm, ngèbâ dâmètten lakèna. Ya Allah. Ana' panèka, Ma', mon ta' èsokkor ka Allah lèbât sadhâkana sampèyan, wa imma bâdâ pondhuk ta' perna'a, wa imma ngajhi ta' lulus. In tamna'u min sab'ina baban minal bala', sadhâka nè. Sadhâka panèka lebbi ka ghuru, bisa maèlang sadhâjâ bâlâi, 70 tempat bâlâi èpatadâ' bi' Ghustè Allah, Ma', barokana sadhâkana orèng. Amin, Allahumma. Bâdâ sè ngennèng taoladan, Ustad? Marè panggil, malem. Kaulâ atanya ka rèng kanto, kaulâ bâri' malem ngèssèn pangajiân è Songsongan. Mè' palapa padâ bânnè Songsongan, ètanya'aghi. È kanto mon bâdâ sè ngennèng taoladan, bâdâ sè ngennèng taoladan? Bilâ èwisuda, bâri' malem? Malemma. Bâ'-bâdâ'â marèn pangajiân mangkèn nèka, sè ngennèng taoladan-taoladan panèka ngatorè kèyaè lagghu' du malem ka compo'na bâng-sèbâng. Bâ, palang polè rèng dinna' rè. Dârem rèng dinna'. È compo', Ma', bing Sennèn nèka, Bu'. È compo' bing Sennèn. Kaulâ samangkèn nèka serrèng konjhângan ka taoladanan. Ka Lu'-Ghulu', ka Bârâkung, terros ka Mekkasân. Ana' abdhina ngennèng taoladan, kèyaè terro ngatorna ajunan, È sabâ' compo' bâdâ pangajiânna, pas sadhâjâ kèyaè bân para ustad èatorna ka compo' sadhâjâ kèyaè. Manfaat barokah pangajiân sè taon adâ', èngghi kèyaè ghellem atoro' masarakat èkowa. Tao rèng dinna' rè mè' ghun ngèdingngaghi malolo. Sompet dibudin kopèng rèya. Sè palèng pantes nèka, Ma', sampèyan pottrana neng taola'dhân bânnè ghun tar nyengngèr ka attas podium. Sokkorèn ka Allah, "Ya Allah, ana' abdhina ta' èpapadâ bi' ana'-ana' tatangghâ, ya Allah." Ngennèng taola'dhân, lagghu' nyambelli ambi' abdhina, ya Allah, ngatorna kèyaè bân sadhâjâ para ghuru. Ghâghâ ta' ghâghâ? Tanya ko' satèya, sanggup taon mangkèn nèka napa bhunten? Ya, jhâ' dâ'-ngadâ', insya Allah. Nah, sanggup. Iyâ, mon ta' matè lagghun. Dhikèng sènga', insya Allah, bânnè insya Allah rèng pakès. Insya Allah enjâ' èko jhâ' rèng pakès. Tao ka pakès? Otabâ jhâ' nèro rèng Proppo. Bâdâ rèng Proppo lambâ' nèka dhunganga ghuru, dhunganga Kèyaè Syaikhona Abdullah Ma'bud kadhân ghulâ, Ma'. Wong toro' ngajhâr, dâpa'agân dhâbuna Allah neng Qur'an, "Wa la taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah." Pas kèyaè adhungngèng lambâ' almarhum Kè Seppo bânnè. È bâktona molang, lambâ' rèya bâdâ rèng Proppo, can. Èlangghâr è ta-bâta kassa'. Kadhi ponapa, Ka'? Can ghulâ neng è dâdâ. Rèng Proppo marèna men bâko, paju bâkona, pas mangkat entar ka pasar Proppo mellèya sapè. Ta' cokop bân ponakana entara ngajhâr diniyah, entara ngajhâr ka mondhuk, pona. Entar dâ' emma, Bântè? Entar mellè sapè, Cong. Jhâ' dhâbu dâ' rèya, ra, Tè. Dâ' remma? Insya Allah, entar mellèya sapè. Apaan ghi' ngoca' insya Allah, jhâ' yang sukses ya, ko' paju bâko ghi' buru, ya' bâri' lem kabbhi. Enjâ' sè ponakana jhâ' rèng alèm ponakana duwâ rèya ko' manèbât bân majhâdhi' bilâ sè marèya. Èngghi makat, makat, makat. Bhing la para' mattowa, bhing la compeddhâ arè, Bu, ta' jhukup polè molè dâri madrasah, ta' jhukup bân ponakana. È dimma tè sapèna ma' ta' ètonton, pangoca' ghutèn, "Insya Allah cobo' copet kola congè kowa." Budhu ta' budhu? Tanya polè sakalèyan aghi', sanggup nyambelli embi' lagghu' dumalem? Bagus. Sènga' mon dhi' embi' dhi' ajâm, pas ta' èsambelli otabâ lagghu' dumalem sampè' ka bulân dâteng ta' jhâ-onjhâng kèyaèna, tompes jârèya ajâmma bân embi'na. Duwâna rè ta' katarèma sènga' lo. Terro taradhâ embi'na. Sè sadhâkaè andi' ana' panèka, Ma'. Sadhâkaè. Dhâbuna ulama, "Qaidul maujud wa saidul mafqud." Lamon ngennèng taoladan taon mangkèn pas èsadhâkaè bi' sampèyan èsokkorè ka Allah. Ponapa dhâbuna ulama, "Saidul mafqud," taon dâteng bhâkal terjadi na' poton sampèyan ngennèng taoladan polè. Amin, Allahumma. Pas ngoca' sè ta' ngennèng taoladan, sè ta' ngennèng kèya kadhi ponapa? Iyâ, sadhâkaè kèya. Ta' bisa, Ma', tem ta' èsadhâkaè panèka, Ma'. Karna sè nolak bâlâi panèka du'a sadhâka sè ngala. Sè nolak musibah ka dhân kaulâ bân sampèyan, du'a bân sadhâka, Ma'. Nèka torè takdir Allah, Bu. Takdir Allah sedang, ghulâ takdir bi' Allah mangkèn nèka kabhunga'an sakè' sè saran dhi'-bâri'na, samangkèn èberri' kabhunga'an bi' Pangèran. Ana' ghulâ binè', Bu, nyamana Siti Azizah bâdâ è Tabata. Kellas tello' mangkèn nèka ujian. Ghulâ mator ka nyaè, ka nyaè, nè'-binè' nèka mator, sampè' ka kèyaè mator. Ana' abdhina terrossaghi ka ka'dimma ka'dinto. Adhâbu Al-Mukarram sadhâjâna ka'dinto terrossaghi ka Cianjur bhâi, pakuliah ka Cianjur. Bhing atanya ka na'-kana' bâgiyân Cianjur, mangkèn nèka ta' narèma binè'. Ghi' buru bulân bâsa pendaftaran ka Kairo, ka Messer. Alhamdulillah, sakejjhâ' aghi' ana' ghulâ, ana' binè', di antara santrè Tabata binè' yang akan berangkat ke Mesir untuk kuliah, nèka ka Kairo, jurusan Usuluddin ana' dhân ghulâ, jurusan Al-Qur'an Hadis, panèka satu-satunya è Tabata na'-kana' binè' sè akan berangkat ke Mesir, ana' dhân ghulâ, Bu. Nèka parlona sadhâkaè mabânnya'. Kaulâ saporana, bhunten bânnè kèng terro alem. Mon bâdâ ghuru sè rabâi, ghuru baik sè Sumenep, ghuru dhân kaulâ, kaulâ ta' acabis, Ma', mon ta' sajuta, Ma'. Rèng dinna'. Sèket nakarana. Makana sakejjhâ' aghi' bâdâ rèng mamodhughâna bhânten ka kanto bâdâ. Bâdâ. Ater pateppa'. Nèka bâdâ rukuna rèng mamodhuk nèka. Ghun sè ngater cè' bânnya'na bi keppan. Cabisna ka nyai 5.000, kalowar dâri soson dinna' rowa. Ta' ijab bu'-embu' rèya. Sè èdhâ'ârraghi prasmanan è dâlem, patadâ' kabbhi ca'na orèng dinna'. Lobâr. Can ma' ka tèmorra, bârâmpa bâbâ, cabisna 5.000, Lè'. Ma' bâdâ sè bâdâ can bu' nyaèn, bhândhân hennas. Hennas ta' hennas? Pateppa' rèng manyabâ santen nèka, Bu. Mamondhughâ ka Tabata, ka Banyuanyar, tamaso' ka ka'dinto, ka Bunangka. Mon è compo' èabsen bi' ghulâ. Noro' bâ'na cabis ka Tabata. Èngghi, Kèyaè. Acabis bârâmpa? Binè'an? 20, noro'. Bherrâs polè, iyâ, ngèbâ, èngghi. Arowa, 5.000, jhâ' noro'. Entar dâ' matadâ' rèya. Kabinè'an. Paham? Sok taguluk sok acabis ka Tabata padâ-padâ 10.000 ghun lakè'an. Sè ngèr-ngotta' astana kèyaè, aku ghâdhâ ngotter-ngotta'. Cabisna padâ-padâ 10. È dâlem è dâ'rè prasmanan ghun tar dâ' jhâjhân jârèya. Ta' osa noro' bâgi ka sè mondhuk bhâi. Èngghi, ma'. Barokah nèka bânnè ghâmpang sè ngalè. 5.000 kadhâng-kadhâng ghi' ècabisaghi kadhâng. Nèka kalèro, jhâ' noro' samampuna abâ'. Dhâddhi, ompamana bâdâ rèng ta' andi' kènto kèyaè ka ka'dinto acabisa. Acabis, ta' anapa sabâdâna 5.000 acabis ka kèyaè. Nè'-binè'an jhughân 5.000, la tadâ' polè masra'aghi ana' kèng abdhina kèyaè, kèng cèro' abdhina ka'dinto. Jhâ' toju' kor pajheng-manjheng, nyèrama bhâko kènto kèyaè. Atoju' ghi' ngotos kopi, ngotos nasè', lobâr ta' lobâr? Entor kop mon teppa' ka engko' jârèya. Èngghi ma' pateppa' tartèbbhâ bân ghuru, insyaallah ana'na bâghi ana' sè barokah. Amin, Allahumma. Dhâddhi ta' bhâkal nolak dâ' ka pasèn Allah kecuali du'a. Ghi' bhuru kaulâ mator acarèta ommaddhâ Nabbhi Daud. Acampo? Pangajiân acampo? Enga'? Bâdâ ommaddhâ Nabbhi Daud acabis. Dâteng ommaddhâ Nabbhi Daud kènto sampon acabis, malaèkat maot dâteng, ma'. Acabis jhughân ka Nabbhi Daud, orèng ka'dinto Nabbhi Daud dhâggi' sar-asar èpakon cabut bi' Allah. Nèka barokana silaturrahmi, barokana acabis ka ru-ghuru, Bu, malè onèng sampèyan. Orèng sar-asar èpakon cabut bi' Allah. Ternyata asar ètengnga'è bi' Nabbhi Daud nèka ta' matè, Ma'. Ya Allah, ta' matè jhâ' malaèkat sè adhâbu. Nèka urusan ajhâl, ampon. Saamponna molè orèng panèka, Ma', dâri compo'na Nabbhi, dâri dâlemma Nabbhi Daud panèka, entar ka la-bhâlâna, sè la-bhâlâna kènto ampon abit ataonan ta' katemmon. Ma' bâ'en, Lè', èngghi, Ka', ayu, Lè', along-polong, ayu, abit engko' ta' katemmon bân bâ'en, èngghi, Ka', terros moy-tamoyan, dhu pegghâ' ghi' la-bhâlâ, Ka', bân ghulâ bân sampèyan para' pegghâ' nèka, alhamdulillah, tapangghi polè, Ka', iyâ, Lè', molè totor lekkas panèka, Ma'. Nyama la ta' katemmon sakalè. Akhèrra pas nakalagghu'na nèka Nabbhi Daud nèka mator ka malaèkat, "Ca'èpon pakon ècabudhâ la bâri' orèng ka'dhissa', ma' ta' matè ka'dhissa'." Ka'issa' Nabbhi Daud, saamponna molè dâri dâlemma panjhennengngan, dhâbuna malaèkat maot, ka'dhissa' asilaturrahmi, acabis ka tan-tarètanna, along-polong padâ ommat Islamma dalam rangka neng pangajiân, dalam rangka kèyaè mabâdâ holan, bhuju' sanadin, sè bâdâ ka'dinto kèyaè sanadin, la ka'dinto pas ca'na dhâbuna Nabbhi Daud pakon tambâi bi' Allah omorra 20 taon ka'issa' Nabbhi Daud. Nèka dhâbuna malaèkat ka Nabbhi Daud. "Fazadallahu umrahu isrina sanatan bil haqiqah," nèka. Dhâddhi bâdâ tambâ'ân omor panèka bânnè ghun karo bâdâ secara carèta omorra ma'morra, bhunten. Ternyata bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng panèka mon asilaturrahmi, orèng panèka kenceng along-polong bân tan-tarètanna. Adâ' lebbi asabâb pangajiân ketika ka'dinto. Sadhâjâna bhâkal èpalanjhâng omorra, amin, Allahumma. Nèka conto ampon. Pas sampèyan atanya, "Masa' omorra atambâ?" Pangèran adhâbu, kan? "Yamhullahu ma yasa'u wa yusbit." wa indahu ummul kitab. Tadâ' masalah, ma' jhâ' la kasokanna Pangèran. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi kènga'è, du'aè, pasanta' ka Allah. Andi' ana' ta' lemmeng ka. Ghun bâdâna lomba, ro'-noro' lomba. Mon bâdâ lomba makan kerupuk sè mennang. Ghulâ nangalè'è bâdâ lomba neng è madrasah, kerupuk èghântong. Ma' bâdâ kerupuk ètong-ghântong, can ghulâ. Bi-ngabit pas morèdda èpacoloncowan. È kamma sè tadâ' kadâ', tanangnga èkatalè'è. Bâdâ katolobângan, yâ. Jhâ' nè-bânnèna. La pas kakan bâdâ kerupuk angka'aghi ka morèdda dhâni. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalawat salam semoga tercurah limpahkan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon bâdâ sebbhutan asmana Kanjeng Nabi, pakasèk maos shala bân pakajâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ bân sampèyan panèka bâdâna Kanjeng Nabi, ma', sènga' lho. Torè, nèka neng è dâlem kitab tafsir terrangaghi. Nabi Adam panèka, Bu, lambâ' èpatoron bi' Ghustè Allah neng India. Nabi Adam dâri alam sowarghâ èpatoron neng India. Tao ka India? Ka Mekkah kan ta' dâpa'. Siti Hawa, mon kaulâ bân sampèyan èpatoron neng è Jeddah. Makana sè bhendher Jeddah la kar ka'issa', kèng orèng Madhurâ ngoca' Jeddah. Jeddah nèka ma'nana emba. Kaulâ ghi' bhuru bân Kè Tohir taon 2018 di adâ'na corona, kaulâ dâpa' ka Jeddah panèka. Kaulâ èkasokanè torè noro' kaulâ umroh, apasa kaulâ taon lambâ', julambâ'ân panèka, apasa è Madinah kaulâ sareng Kè Tohir, cè'. Dhâddhi, alhamdulillah, kaulâ dâpa' ka kobhurrâ Imam Ibnu Abbas neng Thaif, dâpa' jhughân. Manabi dâ' ka kobhurrâ Ummina Hawa, langghep la serrèng ghâllu. Terro ka Mekkah, Bu? Èngghi ma' nyarè ongkos. Lagi tan jun-tundungè. Engko' mon sarat dâpora lengkap, la ghun karè ongkos sè ta' nemmo. Iyâ padâ bân ta' dâpa' nèka, ma'. Du'a ka Allah. Karna makè sabânnya'an du'a, sabânnya'an pèssè andi', mon ta' pastè ta' dâpa', ma'. Napa pènta ka Pangèran, napa ajâwâb, napa enten ka pangologhâ Nabi Allah Ibrahim sampèyan kabbhi nèka. Dhâddhi Siti Hawa panèka èpatoron è Jeddah, kemudian Nabi Adam è India. Manossa odi' neng alam dhunnya wâ'-duwâ'ân, ma'. Moljâna Kanjeng Nabi ponapa, ma', di antarana? È bâktona Nabi Allah Adam asarè neng è sowarghâ panèka, Nabi Adam panèka bi'-dhibi'ân. Akhèrra èkasokanè bi' Ghustè Allah, "Wa khalaqa minha zaujaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa." È dhâlem dhâbuna Allah neng sorat An-Nisa è dhâlem Al-Qur'an, tolang roso' sè kacèr panèka èpetthèk bi' Ghustè Allah, dhâri ca' Madhurâna kala èpondhut dhâddhi Siti Hawa, Bu. Rèng binè' panèka, ma', kadhâddhiyân dhâri tolang bilu' ghi' sè kacèr polè. Paham, Bu? Bilu' ta' bilu', Bu? Sènga', makana rèng abinè panèka bânnè pas langsung èperro mon bâdâ kakalèrowan. Cetthadhân potong, usaha molè, cè' lakèna. Dhâddhi usaha alosèn. Ma' polè ghi' bânnè sabângsa nyaè. Makè sabângsa nyaè sakalè. Ta' nèng bân-sarombân. Karna rèng binè' kadhâddhiyân dhâri tolang, kas ghi' jhâbu dârâ polè. Makana mon è kètab èterrangaghi, najissa kemmèna na'-kana' binè' makè ghi' omor saarè, bân najissa kemmèna na'-kana' lakè' padâ omor saarè. Sè ta' ngakan kacuali ngakan aèng sosona embu', najissa na'-kana' binè' pagghun dhâddhi najis mutawassithah. Apa-napa? Karna è bâktona èpondhut bi' Allah Ta'ala tolang roso'na Ummuna Hawa nèka dhâddhi tolang roso' parpandhâk budhâk dârâna. Ini kitab-kitab èterrangaghi secara anu umum, karna orèng bânnya' lebur ka na'-kana' lakè'. Makana makè rèng binè' mon lahir pertama terro andi' ana' la. Nèka rata-rata ca' neng kitab, tapi ternyata napa najis mutawassit, najis sè mèka ta' padâ, karna rèng binè' kadhâddhiyân dhâri tolang roso' Nabi Allah Adam, sè parpare pondhut bi' Allah Ta'ala dhâddhi tolang roso' panèka bu-jhâbu dârâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Langsung rajâ, Bu, Siti Hawa panèka. Langsung towa è sowarghâ panèka. Dhâddhi bânnè ghi' ngembhâna polè. Ngaghâ' mella' Nabbhi Adam panèka langsung èghârâmma' panèka. Siti Hawa panèka èghârâmma'. Kèng ètaptap bi' Malaèkat Jibril, polana ghi' ta' majâr mas kabin. Ghulâ atanya ka rèng lakè' nèka. Rata-rata sè nyeddhing mon mantan pertama, malem pertama, napa rèng binè' sè nyeddhing kaadâ' ka rèng lakè', napa sè lakè' nyeddhing ka sè binè'? Bu, sèra, Bu? Kèng kadhung èseddhing. Abintal bâgi, Bu. Èngghi, anapa? Eppa' ghulâ bân sampèyan lambâ' neng sowarghâ sè nyeddhing kaadâ' panèka Nabbhi Adam. Dhâddhi jhâ' arep sè ngadâ' kadhât-ngodhât rèya, sè abinè, yâ. Kodhu rèng lakè' nyeddhing kaadâ'. Ètaptap bi' Malaèkat Jibril, adhâbu Malaèkat Jibril, "Hatta tu'addiya mahraha." Bâjâr ghâllu mas kabinna. Èbhentak bi' Malaèkat Jibril Nabbhi Adam. Berarti wa kanal insanu ajula, rèng lakè' nèka mon dhâddhi ghubân rèng binè' nyara-nyaran, kasusu. Kasusu ta' kasusu? Èngghi, Bu. Mangkana lako kala ka nè'-binè'. Nabbhu jhâmoè mon rèng binè', rèng lakè', Bu, Ibu, ghi? Jhâ' ghun karo lako, "Ka', dhâggi'ân, Ka', malem Jum'at." Jhâmoè ghâllu. Dhâggi' la tao ghâ jârèya. Kan ghi' aghâbâyâ ana' è kantor. Napa aghâ ambuwâ? Aghâbâyâ pasantrèn sè la rajâ-rajâ kalowar. Sapa sè ghântèna kalas sèttong ka kalas duwâ'? Aghâbâyâ ta' aghâbâyâ? Ayo, pakompak, aghâbâyâ ta' aghâbâyâ? Kèng tandhâna kiamat, dhâbuna Kanjeng Nabi, dâ' budi akan terjadi kiamat, è nalèkana bâdâ rèng lahir ta' èkasossa, è nalèkana rèng matè ta' èkasossa, è nalèkana rèng matè, bân nalèkana bâdâ rèng lahir ta' èkabhunga. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Coba bâdâ rèng dinna' rèya, pasangghâr. Bâdâ'â sè andi' ana' 10 bâdâ? Jhâ' capè'-capè' ra, Bu. Palèng samangkèn nèka rata-rata, ma' sampè' ghulâ konjhângan ka bâ-jhâbâ, ma' duwâ', tello' nèka ghun sè bâdâ. Ya Allah, ghulâ ghun ri'-bâri'na sempat takerjhât konjhângan ka Bhângkalan, ka Kokop, ka Toloko. Bâdâ asma almarhum Ki Abdul Hadim kèsa ngaghungè pottra 26. Wa', tèngghu ta' komo èlongnga la. Tandhâ kiamat, ma' tadâ' orèng rembi' kabhunga, tadâ' orèng lakè'. Qiraatus shalawah li Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maos shalawat ka Kanjeng Nabi, maos shalawat ka Kanjeng Nabi, nèka shalawat, shalawat Jibril, dhâbuna ulama, adhâbu Malaèkat Jibril, "Sallallahu ala Muhammad." Bânnya'an adhâbuwâghi ulama, bânnya'an adhâbu ulama nèka tello kalè, bâdâ adhâbuwâghi 17 kalè. Anapa ghulâ mator ka sampèyan, mon bâdâ sebbhuttânna mas Kanjeng Nabi panèka, pabânnya' maca shalawat, dhâddhi mas kabinna Nabi Allah Adam, ma'. Kanjeng Nabi ghi' tadâ', maca shalawat ka Kanjeng Nabi nèka ampon dhâddhi mas kabinna Nabi Adam bân Ummina Hawa, sè terros toron ka dhân ghulâ bân sampèyan dhâri moljâna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Èka, makana toron pas èpatoron bi' Ghustè Allah, karna memang tempatta Nabi Adam panèka bil haqiqah bâdâ neng alam dhunnya. Patoron, ngaghâi patoron Nabi Adam panèka molar, ma'. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nèka sè kaduwâ Nabi Adam. Sè terro tapanggiyâ bân Ummina Hawa. Bayangkan ètoronnaghi neng India, wa Ummina Hawa ètoronnaghi neng è Jeddah, è Mekkatul Mukarramah. Manossa wâ'-duwâ'ân neng alam dhunnya. Sampè' èdhâbuwâghi neng kètab tafsir Sawi, "Lau anna dumu'a Adama jumi'at laharah." Andai kata aèng socana Nabi Adam sè acabis ka Allah, sè molar ka Allah, panèka èpapolong aèng matana panèka, nèka dhâddhi tasè', dhâbuna ulama. Dhâri santan istighfar ka Pangèran. Bâdâ rèng pasangghâr adu'a ka Pangèran, ana'na polana ta' lemmo ghâ-ghellas, kalowar aèng mata bâdâ? Bâdâ. Ollè sacangkèr? Kènè sacangkèr. Maka ulama adhâbu, "Ubku fa illam tabku fatabakau." Mon terro katarèma, Bu, Adu'a ka Pangèran panèka nangès. Pa', mon terro katarèma, nangès. Nambu nangès sènga'. Mon ta' ètangèsè tengnga malem, jangan harap punya anak taoladan. Jangan harap punya anak dhâddhi ana' sè samporna. Tangèsè ka Pangèran. Bi-lebbi embu'. Kaulâ sampè' mator ka almarhum Ki Abdul Hamid Ahmad Mahfud, pasèra ka'dinto sè amasa'aghiyâ kalahèranna ana' ka'dinto, Kèyaè? Iyâ, embu'en dhâbuna. Jhâreng ana' rè kalowar dâri embu', bânnè bâ'ân sènga', iyâ. Mon masa'aghiyâ ana' bânnè, ko dhâbuna sèhona. Mon kalahèranna pasaèn sènga' ana' rè, ko. Mon terro dhiyâ ana' sè samporna. Apasa rè, bâdâ sè apasa? Kalahèranna ana'na bâdâ? Iyâ, pas bulân Ramadan rè-bâri. Mon terro andi' samporna, bâdâ orèng Indonesia, Mosa, nyamana omor 6 taon, Bu. Nèka ri'-bâri' taon juwâdâ'ân polè panèka, dhi' adâ'na corona panèka. Taon 16 panèka, dibaiat orèng Bangka Belitung, terbaik internasional sedunia, apal Qur'an 30 juz, omor 6 taon. Orèng dinna' wa tao ngocol Plembungan, wa è budi roh. Omor 6 taon. Plembungan èocol bârâ' cè'. Èngghi napa èngghi? Bhing ètanya'aghi, Ma', ya Allah, embu'na apal Qur'an, bapa'na apal Qur'an, sè faktor hereditas keturunan adalah embu' pagghun sè noronnaghi ana' dhâddhi orèng samporna. Mon ta' ètarakatè, arè ta' kènjhâng tarakat, ghun ka bârâ' ka tèmor. Ngater morèd bâdâ sakola'an kènè' kanto, bâdâ? Èater apa enjâ'? Sè ngater lakè' binè'? Sè sangon kemma bânnya' sè ater bân sè ngater? Hareuban. Ana' maso' ghâlem kellas embu' dhâddhi arojhâk keropok bân pentol, ya, dan, siyot, siyot, siyot. Bhing ustadzana nyaman co-loncowan. Ana' jhâ' rèng pasangghâr. Akento' meller. Sè aghâbâyâ ta' ca'-bâca'an. Embu'na sèlèp malolo. Ella dhâddhina ana' bhing maso' ghâlem kellas. Ngantok. Dem-eddemman. Saporana, Pa'. Jâgâi pateppa' rong ala udu'. Dhâbuna ghuru tan kaulâ, dhâbuna Kèyaè Abdul Mu'in Bayan pernah dhâbu, "Mon aghâbâyâ ana' asikat ghâllu, andi' udu'." Dâpa' binèna neng langghâ', la pas sèlèp. Marè nyèram la, ko' nyèram lagi, ka. Ella bhing kalowar ana', tokan-tokan dem-eddemman ta' majudul è dâpa' ghâlem kellas. Èbâli dhi pat halif kasro ili tama u, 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 wah. Malarat, Ma', sènga' ana' panèka sè dhâddhi ana' samporna, lè. Ango-ngobu embi', makana kaulâ mator ka sampèyan, sadhâkaè ghuruna kassa'. Ango-ngobu embi' 10 bigghi' sabâ' è dhâjâna rèya. La pangoca' molaè dhâggi' kol 10 yâ, Bi'. He'eh, èkowa. Mon ana' RA, Ma', ko' masè atokar sabhârengngan. La kana' kènè' bânnè. È compo' buri' bârin, Bu, kaulâ la ghellâ'. Mon na'-kana'na kaulâ lambâ' tako' ka polisi, Ma'. Bâdâ polisi sanèka ngontrol neng ka Aliyah, kana ujian Aliyah. Ngoca' na'-kana', "Wah, bâdâ polisi bân tor-motorra." Ngoca' na'-kana' kènè', "È dimma?" Ongghâ ka motorra. Palang na'-kana' satèya can kaulâ. Mon è masan kaulâ lambâ' ngoca' bâdâ polisi, buru ta' buru? Buru saghâjâghân. Mangkèn ongghâ. Mangkèn nèka kodhu kaya metode, ta' langkong, Ustaz, nèka kodhu kaya metode, Ma'. Mon mangkèn nèka, papana èpokol, polana rammè. Pagghun rammè. Tar, tar, bâdâ sè atanya mala, "Ma' èpokol papana, Ustaz?" Èkowa. Nèka na'-kana' mangkèn dhâri mellerra, Ma'. Ya Allah, mangkèn nèka bâdâ metodena. Bâdâ, è kanto bâdâ, Ustaz RA nèka dhika bâdâ. Mon masè repa ana', na'-kana' morèd rèng 10, ghuruna è adâ' bân è budi, usaha duwâ' mangkèn nèka. Mon na'-kana'na kaulâ lambâ' kasorang la tako' ka ghuru. Èpeccot, ah, ollè lagghu' peccot la tako'. Na'-kana' mangkèn. Usaha bâdâ metodena, usaha bâdâ nyanyina, ro. Pakattas tanangnga. Kaulâ pernah ngajhâr dhika kèya lambâ' sè ngalè. Bânnè pakèng dhâddhi kèyaè konjhângan nga' rèya malolo. Tanganku di atas, turun ke bahu. Noro' bunte' la, morèd sè sakellas. Tanganku dilipat, di atas bangku, mulut ditutup, serep. Ollè 5 mennit, ngènthang polè. Arè na'-kana' satèya. Dâ-bâdâ nemmo neng è adâ'na kellas. Iyâ, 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 kerupuk, iyâ, iyâ, pentolak. Torkop marè embu' jârèya. Ustadana kala'aghi, mellèyaghi sè la 5.000 otabâ 2.000. Ka'dinto ustadza, sedangkan ana' abdhina Fatimah bâdâ è dâlem kellas ka'dissa', ana' dân kaulâ ustadza. Can ustadzan Al-Fatihah. Kellet ta' kellet? Dinna. Oh, bârâ songko embu'-embu' rèya. Dhâddhi kènga'è, sedekah ana' nèka penting, Ma'. È masa kana' dân kaulâ lambâ', tadâ' At-Tanzil, tadâ' Qur'an Qiraati, tadâ' Al-Barqi, kakadhi metode-metode samangkèn panèka. Sè bâdâ kan Qur'an kènè', Qur'an nèka masana kaulâ. Atanya emba ka dân kaulâ, Bu', "Dâpa' ghândhi' mala, Cong, sè ngajhi? Kaulâ rèng ta' andi' embu', kaulâ èdina'aghi omor 18 bulân bi' embu' kaulâ, matè embu' kaulâ." Mala can è bâktona matèna embu' kaulâ nèka, Bu', kaulâ pèrak can polana emba nyambelli sapè. Pèrak can è kowa, ta' tao jhâ' ta' andi' embu'. Dhâddhi terros ka mangkèn kaulâ ta' onèng karopan embu' jhâ' nga' napa. Èngghi, tapè asokkor, alhamdulillah, pagghun mèlo ghânjhârân, kaulâ hadir pangajiân ka mangkèn nèka ka'anto, pagghun mèlo pangajaran. Lagghu' dân kaulâ ngèssè'è neng ponjhânan, pagghun dâpa' ghânjhârânna ka bângatowa. Karna bângatowa sè la ècabut kaadâ', dân kaulâ ta' bânnya' cangkolang ka embu'. Dhâddhi lambâ' ètanya'aghi, "Atam ghân dâpa' ghândhi' mala, Cong?" "Alhamdulillah, ghi' dâpa' ghân Yakadul Barqu, Bu'." Nèka rèng lambâ'. "Ampon dâpa' ka Sayaqulu, Bu', Mbah?" Ah, bhing dâpa' ghân Sayaqulu nèka, nabbu rebbhâi bân cang cellè la marè Qur'an kènè', pas èrebbhâi, Bu'. Sadhâkana rèng lambâ' rèng kona sarabi. Kan palèng partama jhâjhân nèka molaè na'-kana' kaulâ sè bâdâ sarabi, mangkèn donat, rèng-sabârâng la. Ghâmbhârrâ dhin dhibi' ghâbây jhâjhân. Èpangot-songot donat rowa. Ta' tao jhâ' padâ bânnè rèng binè'. Nè-bânnè can kaulâ. Enjâ' ghi' buru tadâ' donat è dâlem dinna'. Ngartè kèyaè ngara. Dâ' nè-bânnè bu-embu rè can kaulâ. Kaulâ sè palèng takerjhât konjhângan ka Potteran dhi' bârin. Ka'dinto napa? Ghedhâng èghuring, tadâ' buntu'en, pas èberri' ghulâ. Pangoca' rèng Potteran, "La' pala' becca ka'dinto kèyaè ko." Palang rè can kaulâ. Durem rèng dinna' rè can kaulâ. Èko ta' sem-mèsem, Bu, Pak. Mon rèng ka'dinto nyapa nyamana? Padâ. Ya Allah. Èngghi dinna' mon padâ pon. Jhâ' ghâbâyâ ghighi rèya, Bu, la, Bu. Ghuring buntu' bhâi dâ' iyâ. Pakor ngoca' bân-sarombân rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Èghâbâyaghi sarabi kaulâ, Bu. Sampon èghâbâyaghi sarabi nèka èokor bân na'-kana' kaulâ, Ma', bi' emba nèka, Ma'. Sampon èokor pas èsabâ' ka talam, pas kalambhi kaulâ nèka, kaulâ cè' engan èsabâ' è attassa talam. Kalambhi sè parappa'na èangghuy ka'rowa, pas èsabâ' ka pèrèng, kan sarabi nèka palèng nyamana nyaman, mon ghi' jhâjhân konè, sè tadâ' napa lambâ', sè bâdâ tettel dudul, ghun. È na'-kana' kaulâ. Ma' entara kakkèk-ekkèk napa? Mangkèn kaulâ dâgghâ' ta' tao ka nyaman, sè èangka'aghi karo ta' tao nèng nyaman. Tao mon rèng binè'. Akhèrra èsabâ'in kowa, sè kowa pathè nèka campor ghedhâng ghulâ mèra. Nyaman ta' nyaman? Nyaman, Bu. Akhèrra pas èaterraghi bi' emba ka kèyaè. Kèyaè nèka teppa' santrè Kè Abdul Hamid Isbat Banyuanyar, Ma'. Emba kaulâ sè morok Qur'an kaulâ nèka santrè Kè Abdul Hamid. Omor 125 sajâdâ, embu' jhât ngajhi ka emba panèka, kaulâ ghi' ngajhi ka emba panèka. Dhi, pas adhâbu emba nèka, padâ emba. Nèka ca'èpon Azizah ampon hatam Qur'an kènè', Mak. Èngghi, Lè', marè pon bâri'. Ka'dinto, Mak, sadhâkana sarabi. Adhâbu emba, "Moghâ-moghâ dhâddhi orèng sarabi Azizah èngghi, Mak." Amin, can kèyaè. Moghâ dhâddhiyâ orèng, ya Allah, bhing mangkèn, Ma', kadhâbu nèka kaulâ, Ma', abit nampon sè onèng. Bhing ècongngo' sin erro' fa' panèka ma'nana molja. Èngghi napa èngghi? Torè ta' dusta, sarofa ma'nana, bânnè sarabi sè bunter, oh, wa kaulâ dhâddhi sarabi bunter, oh, wa. Nèka sadhâjâna rèng kona, Ma'. Pas sampèyan ngennèng taoladan, ta' kadhâng sè rabi, pas ta' ènyambelliyaghi embi' kana. Rogi ta' rogi? Makana alhamdulillah kalabân parnyo'onna ghuru alim, Kè Asis untuk Madura. Mungkin la marè para' dâpa' kabbhi untuk Madura, bahkan ka Sampang, bahkan ka Kalimantan, pangajiân ka Jhâbâ, Ma', ka Jakarta dâpa', Ma'. Barokana du'ana bângatowa sè adhâbu, mandhârân dhâddhi orèng sara. Molja ta' molja? Mon ta' molja, yâ jhâ' rèng dinna' dâ' iyâ. Èngghi manèka pentingnga sampèyan nyadhâkaè, lebbi karna hatam Al-Qur. Atanya polè ko', sanggup nyambelli embi' lagghu' du malem? Sènga' bânnè insyaallah rèng pakès. Telpon dâ' bi' ko' ka kèyaè dinna'. Engkal macengkal duwâ'âghi sakalè ma' encabo' corona sakalè makè embi'. Èngghi torè, Bu, sadhâka, Bu. Sala nolak bâlâi, romana sampèyan molja kalabân sabâb èonjhângaghi kèyaè, romana sampèyan bângaseppona sampèyan jhughân sè bâdâ alam kobhur samporna. Bahkan sè palèng bhunga mangkèn nèka kobhurân sè bâdâ neng kanto nèka, Ma', sè nganu. Kalabân bâdâna pangajiân nèka mangkèn. Dâremma dhâbuna Syekh Ismail, "Ma marra alimun aw muta'allimun ala maqbaratin illa rafa'anhal adzab arba'ina yauman." Sampèyan hadir ka kanto nèka ghi' bhuru, lèbât napa dhin kobhurân napa enten? Lèbât. Lebbi Kè Asis, Ma', dhi Sumenep, Ma'. Kaulâ nèroè panèka kadhi panèka, karna Syekh Ismail Al-Yamani panèka, bilâ la tacokobhân kobhurân ngèssèna pangajiân è Mekkah jhâman, adhâbu, "Al-Fatihah ilal amwat minal muslimina wal muslimat." Kaulâ maghi ngèssèna ka Bhângkalan, ka Sampang, ri'-bâri'na, tacokobhân kobhurân, kaulâ apatèha ka rèng kobhur maghi ghun sakalèyan. Lha nèka mangkèn rèng kobhur sampèyan sè èlebâti sampèyan panèka, Ma', mangkèn nèka. Nèka 40 arè mon èsèksa bi' Allah Ta'ala kalabân barokana pangajiân neng Pondok Pesantren Al Hijrah panèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhemmang sèksa neng alam kobhur. Alhamdulillah. Nèka rèng kobhurân ghun èlebâti sampèyan polana terrang ngajhi kanto nèka. Ngajhi ta' ngajhi, yâ? Ngèdhing katerrangan molaè ghellâ'. Èngghi kaulâ ta' abhânta bân rèng kopok, Ma'. Jhâ' la ta' enjhâng polè, pèlan ko' sar-kasar, ta' arapa konjhângnga ka laènna, jhâ' rèng arèya Kèyaè Garus rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi sènga', Bu, ghi, sadhâkaèn. Kaulâ ta' nya'-bânnya' pangajiân nèka, Ma'. Sè pentèng sampèyan paham. Mon ta' èsadhâkaè, ta' arep dhâddhi napa, Ma', na' poto sènga' kaulâ bân sampèyan panèka. Pacè' bhâghussa ta'dhimma ka ghuru, pacè' bhâghussa ka ghuru. Nèka otamana mangkèn nèka. Ghârâ-ghârâ bânnya' na'-kana' mangkèn karusakan marajalela neng man-kamman, ghârâ-ghârâ mangkèn nèka orèng na'dhimmaghi ka ghuru nèka ampon bâk malarat. Èngghi napa èngghi? Malarat mangkèn. Coba nèka bâdâ carèta sakonè' terakhir, yâ. Mon Kè Aziz ngèssè pangajiân, temmo talèbât, temmo. Lambâ' è Banyuanyar panèka ghi' tadâ' ta-bâta, Bu. Bâdâ santrè dhâri Suger asmana Kè Dalil. Asmana Kè Dalil. Kè Dalil panèka bi' Kè Abdul Hamid ta' èkasokanè ngajhi, tapè èkasokanè ka'-ngangka' è dâpor, ka tamoy, ka'-ngangka' saènto. Karna kabulâ, Kè Dalil panèka pernah èghâdhikanè bi' Kè Abdul Hamid, "Dalil, dhisa ngajhâk bhâreng ghi entar ka Mekkasan." Kan mon dhâri Banyuanyar ka Mekkasan panèka ngèrang èdin sè mangkèn dhâddhi pondhuk Tabata kassa' nerabos dâ' tèmor, dâ' mor lao' panèka sekitar 12 kilo di Banyuanyar. Kèyaè Abdul Hamid adhâbu, "Ghibâ jhârâna ghi?" "Èngghi, Kèyaè." Èpakon ngèbâ jhârân. Nèka santrè kona, Bu. Saamponna mèyos Kè Dalil panèka, Ma', ka Mekkasan, abân sè dâtengnga ka Banyuanyar para' sampè' pokol 12. Saamponna ka'dinto, Ma', parèksanè dukanè bi' Kè Abdul Hamid. Ma' abân dhika. Sè nyongop kadâ' bhârengnga karna Kè Dalil ghi' nèkanè hajhât neng è Songay Lancaran. Ka'issa' pas bi'-ngabit, "Ma' abit dhika, Dalil." Ajhâlân. Ma' ajhâlân jhâ' bulâ nyoro ngèbâ jhârân. Ètonton. Ma' ètonton. Ajunan adhâbu bhekta. Duka Kè Abdul Hamid panèka pon. Oh, ma' dâ' ènto dhika. Buru. Ca'na sè santrè abâ' karna ta'zim ongghu ka ghuru karna adhâbu pakon bhâkta. Coba santrè mangkèn, ma'. Santrè ghulâ bhâi coba, Cong. Entar ka pasar, yâ, Cong, abâlânjhâ. Kontak ka ka'dimma, Kèyaè. Arè santrè satèya. Èngghi napa èngghi? Nèka santrè mangkèn, ma'. Ollè barokah dâ' remma ka èlmo. Colonga'. Akhèrra, karna èdukanè nampon buru, ollè pan-bârâmpan ana' èdhikanè polè Kè Dalil panèka pèrak. Dhu engko' la ta' èdukanè bi' kèyaè ko' pakon ka'-ngangka' polè, yâ. Terros ka'-ngangka' pas Kè Dalil panèka polè. Coma Kè Abdul Hamid adhâbu ka tamoy, "Ta' èngghi nèko sananto nyaèna ta' semma' ka bulâ. Amangghâ sello' sè èberri' bulâ èpaghâgghâr ka pajhâmbhân." Karna lambâ' tadâ' WC sènga'. Èngghi napa èngghi? Karna masana Kè Abdul Hamid kèto sè lèdingnga sè Naholil Bhângkalan. Saamponna kadhi ka'dinto, ngèdhing Kè Dalil kèto ka dhâbuna kèyaè. Totor lekkas marèyangka'èn ghulâ ko' aghubbi ampon lastarè bântè, Kè Dalil nèka ka mondhuk, Paman. Sèhona ghun ghuru. Sesserra èlang wa' ghâgghâr ka lem WC, can. Can dhâbuna neng è atèna. Èbukka' kalambhi kènto, ma', langsung acabbur ka kakos è Banyuanyar, pa' ènto sè kakos kènto ngèngèn taèna ghân lè'èr, ma'. Alonca' kèto Kè Dalil. Dhâri ngabdi ka ghuru, panèka. Apa ghâleppa'an jhâ' lalem taè sampèyan, ma'? Tarè mon na'-kana' mangkèn, nèka ètirot ghâllu. Cong, wa sessa' sello' nyaèna, Cong, ghâgghâr ka lem pajhâmbhân, Cong, ka lem WC. Kala', Cong. Dhâri maca na'-kana' mangkèn. Areng-bhâreng, Kèyaè. Èngghi napa èngghi? Nèka bhidhâna na'-kana' mangkèn, ma'. Saamponna èkorbhâ èpangghi ongghu, ma', saamponna la èkorbhâ, karna lambâ' tadâ' sabun, yâ, pon. La kènto pas ollè pan-bârâmpanna arè Kè Dalil kèto la bâceng la tadâ' neng è bâdâna, acabis ka'dinto, Kèyaè. Sesserra, bhâsa alossa sello'. Makana penting, Ustad, èngghi bâlâi bhâsa alos. Ghulâ ri'-bâri'na bâri' rèng jhâng-onjhâng, rèng montorna. Bulân Molod sè ghi' buru. Ponapa kasokanna sampèyan, Kèyaè? Èngghi. Abdhina èyatorna ajunan, Kèyaè, ca. Palang can ghulâ. Dâ' remma rè. Napa èngghi? Abdhina èyatorna ajunan, Kèyaè. Ghulâ ta' patè kenceng ngala' malon orèng. Èngghi bilâ, paèko sakalè bi' ghulâ. Mon sè juwâdâ'ân polè laèn, ma', konjhângnga pangajiân ka Sampang, parèng Isya, ghulâ mangkat dâpa'agân Mekkasân, telpon. "Halo, Kè Asis ka'dinto èngghi?" "Èngghi, lerres." "Abdhina bâdâ ka'dimma, Kèyaè, ca." Palang rèya polè can ghulâ. Poko'na mon Kè Asis la koghup ta' jhukup ka sè nè-bânnè. Makana ajhâri sè nyalè. Ma' tao ka bhâsa alos. Èngghi karo ghuna dhâr ta' bhendher. Padâna na'-kana' kabulâ binè'an è Tabata lambâ', è masana ghulâ ghi' bâdâ è Tabata. È dimma ajâmma dhâbu nyaè? Bâdâ asareng rakan ka'dinto. È dimma satèya? Aèn-maèn ka'dinto marè èdhâ'âr, ampon. Palang rè kabulâ binè' can ghulâ. Dhâddhi, na'-kana' nèka penting èajhâri Madhurâ sè alos, ma'. Dhâggi' ajunan èyatorè abdhina, èko. Abdhina èyatorè ajunan, Kèyaè. Palang can ghulâ. Dhâddhi, sello' nèka èyatorraghi ka Kè Abdul Hamid, ka'dinto sesserra nyaè, Kèyaè. Sè èlang sè ghâr ka pajhâmbhân èsarè sareng abdhina. Atowat Kè Abdul Hamid kèto dhâri ridân ka Kè Dalil. Madhân noro' bulâ madhâ' tèka. Akhèrra bhâkta ka dâlem, ka Banyuanyar, ka dâlem sè tèmor sè samangkèn kèsa, ka dâpor, bâdâ samangka para' bucco'a satalam, bâdâ nasè' para' bâruya satalam. Pabi' nèko. Èpabi', maca bi' Kè Dalil, èdhâ'âr bi' Kè Dalil polè. Samponna kèto paèbettag bi' Abdul Hamid, molè! Langsung dâpa'agân Sorbhâjâ, toron ilham dâri malaèkat Kè Dalil kèto dhâddhi orèng alam, ma'. Èburuk bi' Kè Abdul Hamid, "Allahumma allimni min ladunka ilman mahzun wa bi bahati, Kaulâ ta' onèng ka nèka, sè pentèng du'ana nèka, nèka du'ana Kè Abdul Hamid. Sè mèreng ghi' kakè dalil bâdâ. Sampè' mangkèn na' potona, sampè' kaopiyon kapekkep ka'issa' dhâddhi pesantren, rajâ sogher, na' potona dhâddhi orèng allamah, barokana ngabdi ka Kè Abdul Hamid. Na'-kana' satèya ghun alèm sè tabâng. Makana lerres dhâbuna Sayyid Alawi Al-Maliki, "At-talibul khudum indi ahsanu min talibil mujtahid." Pasantrè sè ngabdi ka ghuruna lebbi otama dhâri santrè sè cerdas. Mongghu ka sèngko', dhâbuna Sayyid Alawi Al-Maliki. Nèka penting, jhâ' lang-cangkolang ka ghuru, ghi, Bu, ghi. Bâdâ sombong nènten imtihanan, Ibu? Bâdâ tadâ'? Pakajâ bâdâ tadâ'? Bârâmpa? Ma' ta' jâwâb, la. 200? Sampèyan ngakan è kanto, ghi, Bu? Ta' ngakan, ghi. Kan kemarin bâri' makan, Bu. Nèkè adâ'na buntu'an bâdâ tadâ'? Èngghi kan mon ghun 200 nèka lè-ngalè dâpor nyaman, Ma'. Pottrana ngakan, sampèyan ngakan. Tataropa. Aghâbây, Kèyaè. Nyèwa. Bânnè sombhângan jârèya, Bu. Ghun lè-ngalè. Santrè nèka, Ma', mon èladhinin, Ma'. Dhâri madhâbuna Kanjeng Nabi, "Takafalallahu birizqihi," Pangèran sè ajhâmin rejhekkèna santrè panèka, Bu. Ghun ngampong lèbât è tanangnga sampèyan, Ma', andi' ana' mondhuk è kamma bisaos. Ghun lèbât è tanangnga sampèyan. Ta' la bânnya' orèng ngoca', "Ko' ngèrèma ana', Lè', ka tatangghâna, ngènjhâma pèssèna." Bâdâ. Tapè ngoca' sampèyan, "Ko' abhudhu ka bhâko, ngènjhâma pèssèna." Tadâ'. Nèkè jhâ' tatangghâ, Ma'. Mon ghulâ cè' pangrasana, ghulâ santrè mangkèn para' 300 sè compo' sè mukim. Molaè marghâ bâdâ santrè, ta' toman santrè tana' è compo' dân ghulâ sè ajhâmin. Mangkèn bherrâssa saos ngabi' 12 ton, Ma', 14 ton sataon. Kèya sè ajhân lempo. Taon mangkèn bân arè ngabi' 100.000. Nya'-nyèyora bân bulân ngabi' bârung gembreng. Ma' onèng sampèyan. Karna sè mondhuk partama na'-kana' yatim, Ma'. Dhâddhi mangkèn na'-kana' sè ta' èkèrèm sakalè dhâri yatim bân mèskèn, panèka rèng satos saghâmi'. San-mèsan bi' ghulâ, ta' osa atana', mon sè andi' ta' osa atana' dhibi', sè andi' kèrèm, sè ta' andi' ta' osa kèrèm. Tadâ' sombhânganna listrik, tadâ' kadhibi'na bi' engko', jhâ' ghun ngampong lèbât è sang tanang bi' ghulâ. Tèroèn mara mon kellar. Mon ta' mècrèt, iyâ rèng dinarè. Ngabi' 14 ton mangkèn bherrâssa bhâi. Nèka ghulâ sehat, alhamdulillah. Adâ'-adâ' sombhângan, ma' imtihan, Ma'. Kor la kencèng ngajhi kan ghulâ. Mon pas yatim, bân bi' kalambhina ghulâ sè ajhâmin. Sampè' kalowar aliyah. Napa jhâ' èpasoghi bi' Allah, jhâ' ghulâ makè Mekka bân taon kellar. Motor bânnya'. Èngghi, Ma'. Barokana aladhinin na'-kana' èngghi. Jadi sampèyan pas ngoca', "Kèyaè, mon satèya konjhângan malolo, la bân arè cair." Wah, sè ngakana bânnya', è mèko rèng 300. Sè ghunè. Èngghi, Ma'. Sampè' bânnya' è kèyaè jâ-rajâ ka compo'. Ma' kellar ka'dinto kèyaè, èngghi padâ Allah. Jhâ' ghun ngampong lèbât. "Man thalabal ilma takaffalallahu bi rizqihi." Sapa orèng sè nyarè èlmo, ètangghung, èjhâmin bi' Ghustè Allah. Takabul panèka, rejhekkè takabul panèka padâna rejhekkèna bhâji', dhâbuna ulama. Torè, rèng pasanggâr ngandung. Omor 4 bulân jân rajâna bhânten ta' abun. Omor 7 bulân rajâ ta' rajâ. È attas tadâ' rèng ro-nyoro ma' noro' jân rajâ kèya. Sè duwâ'ân, napa temmo jân nyot-monyonyot ta' nèng didâ'. Ngaghâ alonca' iyâ omor 9 bulân, èceppa'aghi, nyeppa' ta' nyeppa'? Bâdâ bhâji' ghi' alandu' ghâllu sè nyeppa'. Nèka dhâbuna ulama. Makana nèka padâ bân jaminan nèka bi' Ghustè Allah. Kèng ngampong lèbât, Ma'. Torè, saporana nèka carèta, Bu. Ghulâ taon sè adâ' nèka, Bu. Ghulâ mon bâlânjhâ sabbhân minggu panèka ngabi' 1,5 juta palapan santrè panèka. Pas nè'-binè' teppa' ka arè Sètto panèka ngoca', "Lagghu' dân ghulâ ka Sumenep, Bang, ngobângna palapanna santrè bân nya'-nyèyora bhârâng." "Pèssè bârâmpa sè èkabhuto?" "1,5 juta sè biyasa, ampon," ca'na ghulâ. Kaulâ ma' ta' nangès, Ma', ghânèka, Ma'. Bahwa nèng rejekkèna santrè panèka èjhâmin langsung bi' Allah. Kaulâ nyongngo' dompet. Dompet nèka jhât pon sè èghibâ kaulâ mangkèn. Ètemmo, Pa', sè 400. Ma' ghun karè 400 sang pèssè, jhân. Kaulâ ta' toman ka nè'-binè' ngoca' ta' andi' pèssè, ta' toman. Sala èpar-èpora neng è dâpor, ghi' ngoca' ta' andi'. Dhâddhi ta' toman kaulâ, Bu, ngoca' ka nè'-binè' ta' andi' pèssè. "Andi', bâdâ, mangkat." Sanèka malolo. Mangkèn karo mangkat ghi' buru pon. La ngibâ 2 juta, 1,5 juta ghi' buru. Dhâddhi kaulâ mangkat ka kanto, motor sèttongnga mangkat ka Sumenep. Abâlânjhâ. Pas bân minggu 1,5 juta rèya, apa sè èkabelli? Ta' juwâl makè talon, iyâ. Bâkto panèka, Ma', teppa' ka ma' arè Sètto, tadâ' pèssè kaulâ nyongngo' panangghâlân, panangghâlân pangajiyân. Ya Allah, undangan ke Ketapang Sampang di daerah Palelao. Kaulâ leng-matangleng ka nè'-binè', Ma'. Ongghuwân sè ka Mekkasna, sè ka Sumenep lagghu' abâlânjhâ. Èngghi, bâ, jhâ' tadâ' sakalè, yâ, mangkat. Dâpa' ghân Sampang, Bu, maghrib, karna pangajiyân ba'da maghrib. Kaulâ langsung towan roma nèka acabis ka kaulâ, Bu. Cabis ètekket bi' kaulâ, Ma'. Apa-napa? Malè tao, tebbel ta' tebbel. Apa-napa? Karna rèng binè' lagghu' mangkadhâ ka Sumenep abâlânjhâ kaangghuy santrè. Ma' onèng nèka sampèyan. Nèka rahasia, Ma'. Bingè tekket tebbel, nanca' èng mata, "Ya Allah, adlun fina qada'uka, ya Allah." Jhât ampon pastèna Allah ajunan dâ' ka abdhina, ya Allah. Sè ladhinna santrè jhâ' engghun. Nangès kaulâ. Karna jhâ' ghuru 400, 1,5 juta, ta' ghi' karè 1.100.000, Ma'. Èbitongnga ko' ta' kèng todus, ghun, Ma'. Ghâ-mongghâ èbitongnga bi' kaulâ, Ma'. Ponapa atoron dhi podium dân kaulâ marè pangajiyân kol 12 WIB. Pas èangka'è korsè kaulâ. Ta' langkong kèto, Kèyaè. Kaèna karna salameddhân pondhuk bân salameddhân kompolan. Ta' langkong, Kèyaè, muslimin terro acabisâ ka ajunan nèka, torè. Pabâdâ dus, Ma'. Dus sè bâdâ nangèng aghunganè adâ' ang labinè. Ah, bâdâ remmang. Ko' rèya ma' èangka'è dus è bâbâ'ân. Pas pè-ngabit temmo jâgâ kabbhi ka'dinto terro acabisâ sadhâjâ kèto, Kèyaè. La pas ètorot bi' kaulâ. Pas nèka tanang karo, Bu. Ghâghâr kaddhus ongghu jâ, Pa'. 2.000, bâdâ sè 50.000, bâdâ sè 5.000, bâdâ sè 10. Lè-tolèyan ghu-ghângghu, makana è budina podium bâdâ masjid èbungkar. Oh, arèya engko' panyarè amal ngara polè, can. Nèka, Bu, ma' onèng sampèyan. Nèka betul-betul kejadian ka abâ', Ma'. Ya Allah, bhing marè ngakan satengnga sèttong, pas adhâbu kèyaè panèka towan roma. Sadhâjâ cabisna hadirin, Kèyaè. Au, karosak rajâ, Ma'. Bânnè sè ghân 50 rowa, sè ghân 500 ka rowa, Ma'. Ka'dinto ampon bâdâ motorra ajunan, Kèyaè, katètè'enna, can. Kaulâ nangès atowat neng bânnya'na orèng. Allah, can kaulâ. Takerjhât sè laèn, kan ta' paham jâ' kaulâ ta' andi' pèssè, polana aladhinna santrè, kan. Bâdâ apa, Kèyaè, moghi mè' èkowa can sabâgiyân? Èbitong 5.000-na dâri Katapang, sè ghu ma'-semma'. Dâpa' ghân-ghândhing ghi' ta' marè marolos 5.000-an. Sabi bânta bân sopir, bhing ècongngo', Ma', lebbi 6 juta. Cabisna towan roma 1,5 juta. Bârâmpa? 7,5 juta, angghep ghâllu 7,5 juta. Makè Pak Bupati ko' jhâ' pangajiyân dâ' ta' kèra ollè 5 juta, 7 juta jâ. Mon ta' kèng rajhekkèna santrè, Ma'. Ghu-lagghu para' mattowarè, mattowarè, tolos sè ka Sumeneppa. Èngghi, ya, pèssèna, ènto lagi, bânnya' lebbina ghi', ya, can kaulâ. Èngghi, Ma'. Nèka mon rèng aladhinin, ladhini mon kèng karana èlmo mondhughâ ka kamma bisaos, atorè, Ma'. Kaulâ jhân ngoca' ka ana', ma' polè bân ollè beasiswa. Ta' ollè beasiswa mangkat ka Messer, na', ta' kèra ngabi' 100 juta jhân kaulâ. Nèka pentingnga orèng nyarè èlmo, Bu, ghi, Bu, ghi. Pentingnga orèng nga'dhimmaghi ka ghuru sènga', Ma'. Maka dân kaulâ mator, karna ka'dinto ampon ta' layak dân kaulâ, karna ghi' bânnya' ghi' ngèssèna acara. Ka'dinto ampon lebbi sajjhâm acara dân kaulâ pangajiyân. Saka'dinto bisaos, mandhârân dhâddhiyâ èlmo sè barokah. Amin, Allahumma. Mandhârân aghiliyâ barokana bângaseppo, terutama Kè Sanadin, Kèyaè Haji Sanadin sè ampon èholè mangkèn. Moghâ-moghâ ghilina barokana aghiliyâ dâ' ka dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Di saporana, È dâlem background ka'dinto bâdâ acara hol, bâdâ acara imtihanan, jhâ' sè ngonjhâng bâng-sèbâng, holan-holan, karna Kè Aziz konsisten, ma', mon ngèssè'è pangajiân. Ghulâ, mon imtihanan, ghi' la imtihanan, ghânèka. Mon holan, la holan ghulâ, ghânèka. Makana, ta' kèra sempat untuk nerrangngaghi masalah holan, karna ghulâ masih panjang perjalanan, samoga dhâddhi èlmo sè barokah bân manfaat. Amin. Moga-moga bi' Allah lembaga è ka'dinto, Pondok Pesantren Al-Hijrah, moga-moga bi' Allah dhâddhi lembaga sè èridhai Allah. Amin. Moga-moga santrè dhâddhi andi' èlmo sè manfaat bân barokah. Ala hadhihi niyah wa li niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mon ghi' padâ lanjhâng omor, insyaallah bhâkal tapangghi, po. Kèng mon ngonjhângnga usaha abit. Saporana, dân ghulâ cokop ètelpon, mon ghun aberri' onèng jhâ' ngonjhângnga, tako' ta' mèlo bâkto. Karna terros terrang, kadhi bulân-bulân samangkèn ka'dinto sampè' ka bulân Agustus, ma', pol. Dhâddhi, mon bâdâ palotan ghulâ, èngghi ka'dinto ngebbel saos, è Rais bât ka'dinto la bâdâ nomerra. Insyaallah, bân na'-kana' santrè compo' bisa bâdâ sè narèma. Moga-moga ghi' padâ lanjhâng omor, amin. Bân insyaallah bhâkal tapangghi polè. Moga-moga apolong ghu'-lagghu' è nalèkana cabut bi' Allah neng alam sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Saka'dinto sombhângan pangajiân, korang lebbina nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Hadanallahu lima fihi shalahul Islam wal muslimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.